K-mittuni! K! U-mittuni! U! G-mittuni! G! S-imittuni! S! A-mittuni! A! K-mittuni! K! Firemittuni! Fire! Femmittuni! Fem! Taava qanoq? Tussiaq 45. Tusaqilassi! Tussiaq 45. Aammaana! Tussiaq 45. Soormi? Pitsaaniarungami, nilasarneq ajorami. Hej, hej, hej! Aammaana! Hej, hej, hej! Nattorta! Kusa 45 ukiuni 75-ini nalliuttorsiornermut atatillugu piviusulersaarummi tamassi isiginnaarluarisi. Kussaap oqaluttuarisaanerani ukiorpassuit ingerlaneranni oqaluttuarineqartut ajuusaarutigissavara eqqaamanerlullugit oqaatigineqartoorsimassappata. Tamannalu sapinngisamik pinngitsoortikkusunnikuugaluarparput kisianni oqaluttuartut eqqaamanninneri aallaavigalugit tamanna pinngitsoorneqarsinnaagunanngilaq. Tamassi isiginnaarluakutooritsi. Tuassara aallartissinnaavara Kussaap 1945-mi april 23-ani aallartissimasutut oqaatigineqarnera tunngavigalugu Kussammi ilisimasakka eqqartulaassallugu. Ole Madsen, kikkummi taava Kussap aallartimmat siulersuisooqqaarsimappat? Tassa ajuusaarnaraluartumik allattukkanik pissarsisinnaasimanngilavut Kussap aallartinnerpiaanut tunngassuteqartumik. Taannalu tunngavigalugu paasinarpoq 1900 immaqa 43 44-kkunni maani arsaarneq aallartikkiartulersimasoq pimoorunnerullugu. Taamaattumik 44-kkunni ingerlaneq ingerlaqqissimavoq. 45-mi april 23-ani Kussaap pilersinneqarnerani sportforening, Christianshavn Sportforening taamatut ateqarluni. Tassani siulersuisooqqaarsimasutut marluk taasinnaavakka siulittaasutorpiaq taakku kikkut arlarineraat kukkussutigissanasoralugu taasinnaanngilara. Kisianni tassaasimapput Mikkel Jeremiassen. Taavalu aappaatut taasinnaallugu taamanikkut maani ajoqiusoq Peter Hansen. Ajoqi. Una ilinniarfissuarmi timersorneq aallarteruttormat timersornermi ilaasariarluni. Soorlumi ajoqerpassuit allaat aamma sinerissami taamatut sunniuteqarsimasoq. Tassa taakkuupput Kussaap siulittaasooqqaavatut eqqaasinnaasakka uanga paasisakka najoqqutaralugit. Qasigiannguani timersorneq aallartissimavoq peqatigiiffeqarluni 1945-mi. Taavalu taamanikkut aallartikkami sportforening, Christianshavn Sportforeningimi ateqarsimalluni. Kisiannili 47-mi, 47 ingerlalernerani siulersuisut aalajangersimapput kalaallisut atilerniarlugu. Taavalu nunaqqatigiinnut ilaasortanullu unammисitsisimapput. Taavalu 1947-mi Makkaap siunnersuutaa, Makkaap Jeremiassenip siunnersuutaa amerlanerusunut aalajangerneqarsimalluni taamanikkumiillu Kussammik ateqalersimalluni. Aallaqqaammut Kussaannaasimavoq 1980 qanillinera tikillugu. Taavali ukua kisitsiseqarluni aallartinnerit soorlu K33-kkut assigisaalu taamatut taajorneqartut takkussuukkiartornerat najoqqutaralugit aamma Kussap 45-mi ateqarnera soorunalimi aamma ilanngulluni. Taanna ineriartornerup ilagiinnarsimavaa. Malunnartumik malunnaatilimmik nalunngisannik oqarsinnaavunga 1950-ikkut aallartinnerani 60-it ingerlalerneranut maani raatiulerisuusoq Johannes Lundip aamma ataqqinaammi ilaasortarisarput. Ila ilaasortanngortitaanikuuvoq 70-it ingerlangaatsiarnerani. Annertoorsuarmik Kussaap ingerlaneranut suliaqarsimavoq. Tassa siulittaasuusimavoq ukiorpaalussuarni malunnaatilimmillu taanna sulisimanera takusuutissaqarluni. Peqatigiiffik isumannaatsunngorlugu tullissaminut tunniussimagaa paasinarpoq. Tamannalu uagut sulinitsinni aamma tunngaviit ilagisimavaat peqatigiiffik sapinngisamik patajaatsunngorniarsaralugu angusaqarniarsimanitsinni. Tassa uagut ingerlatsinerput eqqarsaatigigaanni uanga taanna annertunerusumik eqqartorsinnaagakku. Uagut ingerlatsinerput eqqarsaatigalugu tassaasimavoq ukua Kussaap siornatigut ingerlatsisorisimasai 40-kkunni, 50-ikkunni, 60 qiteqqutilernerat tikillugu. Apersortarsimavagut suut qanorlu ingerlatsigaanni pitsaanerpaajunersoq. Taakkua uumatissimavaatigut, taama oqartariaqarpunga, siunnersortarsimavaatigut ajunngeqisumik suliniassatsinnut piareersagassanut assigiinngitsunut. Taamaattumik ataqqilluinnarpakka taakku Kussammi siornatigut sulisimasut uanga sulinerma nalaani. Nuannaartorisimaqaakka nalunngikkaluarlunga angusinnaanagit. Kisianni nuannersimaqaaq taamanikkut. Ataqqisimaqaagut. Ataqqinaammik ilaasortagut taakkua ataqqisariaqaratsigit. Suleqataasimanerani qujassuteqarfiginagut uumanerani malunnartittuarsimavarput taanna pingaartillugulu. Taamaalilluni tamanut pingaartitsineq anguniagarput, angujartorsimavarput, Kussaap Qasigiannguani nuannarineqarnera annertusiartortillugu. 1970-imi nutaamik Arsarnermut Klubbi Missigiffik 70-imi aallartittoqarsimavoq. Taamanikkullu nutaaq alutorineqartarmat aammalu ingerlatsisut eqiingasutut oqaatigineqarsinnaasut takusinnaaleramikkit Kussak ilaasuttaarutiusavillugu taama oqartariaqarpunga CF-imut nuussimapput. Tassa 1970-ikkut ingerlalernerani oqartariaqarpunga 74-inngortoq. Samuelillu Grønvold isumaqatigiissimavugut naamik uniinnarani ingerlasariaqartoq. Taava suleqatigiilluta pilersaarusiorsimavarput qanoq aallarnisarneqassanersoq. Tassalu pissarsiariniarsariaratsigit Kussaap pigisai assersuutigalugu pappilissatigut takuneqarsinnaasutut 1973-imi Kussak ilaasortaqarsimavoq arnaq ataaseq meerarlu ataaseq. Taava tassa taamaalilluta suliassaq taanna naqqaninngaanniit aallartissimavarput isumaqatigiissimallutalu inersimasut uani CF 70-imiimmata siunissaqassaguttalu meeqqaninngaanniit aallartittugut meeqqat ajunngitsumik isumagalugit ineriartortitsinissarput aallarnisarsimavarput. 1970-ikkut qiteqqukkiartulernerani taanna taamatut suleqatigiilersimaneq tamanut siaruakkiartulersimavoq taamaalillunilu nukittuumik ingerlanissaq anguneqarsinnaasimalluni ukiorpassuarni taakkunani oqartariaqarpunga akuffigisimasannik sulinerit tamakku 70, 80, 90-ikkut nuannersimaqaat suleqatigiilluni ajunngitsumik ingerlanermi inuppassuarnik nuannaarutaasartumik aammalu inuusuttorpassuarnik timersortartunik assigiinngitsunik anguniagalinnik ingerlatsineq ingerlanniarsimallutigu. Tassa siornatigulli paasinarsereersimasoq mannaavoq illoqarfimmi tusintit taamanikkummi inuttoorsuup 1500, 1900 sinningatsialaarlugit inuttunerpaagami inoqarsimagami. 1500 sinningatsiaqalunga immaqa 1600, 1700-kkunni inoqaraluartoq. Kisianni 80-ikkut ingerlalernerani paasisimavarput illoqarfimmiut avilluta arsartartuussagutta, avilluta badmintonertartuussagutta, avilluta bordtennisertartuussagutta, taava unammillernerput illoqarfinnut allanut mikinerusussaasoq. Taamaattumillu qujanartumik timersoqatigiiffimmi arlaqasarput isumasioqatigereerlugu immikkoortortat GM-imi unammissutigineqartartut taamanikkut aaqqissimavagut avillugit inuttat soorlu arsartartut illoqarfimmi ataatsimut katersorlugit, badmintonertartut ataatsimut katersortut, soorlu taamatukanneq inissiisimaneq iluatsissimavoq, taama oqaatigisariaqarpoq. Volleyballtikkut aamma annertuumik nalilisimavara timersoqatigiiffiit arlaqasatta nunatsinni tusaamasaassutigigaat, tassa maani unammilleqatigiinngitsumik iligiillutali illoqarfimmiut avammut takutitsisaannarput taamaalilluni iluatsissimalluni. Tassalu taamaalilluta Kussammi ingerlatsisimanitsinni uppernarsereernikuugakku inassutigerusuppara ajornanngippat illoqarfinnguarput inuttoorsuunngimmat meeraanerani ataatsimoortillugit timersornikkut ineriartortitsisarneq kingulliit inuit ingerlatissagaat. Taannaagami illoqarfinnut allanut angummanniarnerup nuannersumik kinguneqartup naammassiffigisartagaa. 1977-imi aallartittumik isummersimavugut meeqqat Frankrigimut ingerlatillugit arsarnermik arsaaffissuarnik arsaartunik takutillugit peqataatillugit pissangutsigit iluatsitsinerusinnaassasoq. Taamaattumik kingutissarsiorsimavugut Toulousemilu timersoqatigiiffik attavigilersimallutigu taakkualu qaaqqusimavaatigut ineqarnerput nerisaqarnerpullu nammineq isumagissagamikku aqqutaa kisiat uagutsinnut isumagisillugu. Taanna iluatsissimavoq, nuannersimaqaaq taakkununnga meeqqanut. Aamma kingusinnerusukkut inuusuttuaqqat aamma Danmarkimiitissimavagut, Danmarkimi unammisaqattaartunik ilaatissimallutigit. Taamaalilluta takusaqarlutillu pissarsiffigisimagaat taakku nalunanngilaq inuunerminni arsartartuunerminni nuannaartorisassaminnik aammalu nuannarisassaminik eqqaamasaqarnera malunnartuartarsimavoq. Ukioq 2000 ingerlalernerani ataqqinamik ilaasortanngortitaasimavunga Kussammut. Taavalu tamatuma kingorna isumaqalersimavunga pissusissamisuunngitsoq ataqqinamik ilaasortaallunga siulersuisuni ilaassaguma. Taannalu isumaliut pissutigalugu Kussammi naak suliaq taanna suli nuannarigaluaqalugu nalunaartariaqarsimavunga tunuarniarlunga siulersuisoqarfianinngaanniit Kussaap. Kisiannili marloriarlunga pingajussaat sivikitsunnguamik taanna immikkut eqqaasariaqannginnguatsiarpoq. Marloriarlunga siulersuinermut ilannguttarsimavunga ataqqinamik ilaasortaagaluarlunga Kussak aningaasarsiornikkut ajutoorluinnalernerani ingerlatsinermut allannguinissamut noqqaaffigineqarnera akuliuffigisarsimavakka oqarfigisarsimallugillu aningaasatigut aaqqissuussineq ajunngitsumik aallartippat ilisimareersuarsi ingerlaannarlunga tunuartariaqartassagama. Tassa ukiuni tulleriinngillat, tulleriiqqajanngillat, kisianni ukiuni kingasuni taakkunani tamatigut ukiup qeqqata missaani aamma siulersuinermut Kussammi siulersuisut akornanni uteqqittarsimavunga. Aningaasatigullu ingerlatsinikkut aaqqissuussineq iluarsigaangat qimattarsimallugit. Neriuppunga aamma ullumikkut inuusuttut ajunngitsumik angusaqarnissaat eqqarsaatigalugu nunaqqatigut timersortartuinnaanngitsut suleqatigiillutik inuusuttaminnik akissarsiassaq eqqarsaatigineqarnagu ingerlatsinermi angusaqarniartumik ingerlatsinissaat. Massakkut issiaqatigivara Pulatta Sørensen, Supa. Taamanikkut timersuutit ingerlattakkasi suuppat? Aap, tassa taamanikkut katersortarfimmi eqaarsaarluta peqqaartarpugut. Erik, qanoq, Eerissuarmik taasarpaat, kinguliaq puigorpara. Kalaaleq maani ima atorfilik nunami illoqarfimmi allamioq. Taassuma eqaarsaartillutalu arsamillu håndboldimillu isikkamillu arlarnermik ima sungiusartarpaatigut. Taava uagut aamma ilaa taamanikkut allamik imaattoqannginnami soorlumi ilaa massakkutut kattorpassuarnik saatassaqannginnatta raajalerfeqaraluarpugut 50-imiilli. Tassa ukioraangat arsarneq tassa taanna ingerlattarparput. Taavalu taassuma Eeriup sungiusareermatigut aamma taava kingorna imaattoq Taqataap sungiusartalerpaatigut sungiusaasuerukkatta. Taavalu katersortarfeqalermat, katersortarfik aamma atorluarlugu. Suu. Eeriup taassuma 1900 qassikkunni sungiusartarpaasi? Tassa 50-iminngaanniit immaqa. Imaattoq uanga 50-imi qeqarama. Taava peqaagullu Juliakkut kisianni ukiumi ataatsimi angajullerni ilaqarpugut. Tassa taakku kisianni sungiusaqatigisarpagut. Taava aasakkut imaattumi oqaluffitoqaq qulaani Narsartaq. Taakkua illut tappikani pinngunngiikkallarmatali taamanikkut. Tappinnga illoqanngikkallarmat. Narsartaqarami tappikani. Tassa tappissuma qaavani arsaattarpugut taamanikkut aasakkut. Målerfiliortarpaatigut taassuma Eeriup. Soorlu una radiolerisuusoq taanna puigorpara sumi atorfeqarnerpoq. Illoqarfimmi allamiut maanga tikinnikoq. Taamaariarmat sporteqanngimmat taamaalilluni aallartitsivoq arnanik sporteqanngimmat. Angutini sporteqaraluartoq. Taava katersortarfeqalermat katersortarfimmi aamma håndboldertarluta ilaa katersortarfipput akajaannguugami atorsinnaalluni. Taava ukioraangat Sikumi. Suu. Taamanikkut timersortarnissinni qanoq ikatsigisarpisi? Uuma amerlalaartorujussuuvugut. Qasigiannguit inunnguit immaqa tamarmik tassani inuusuttortannguit qiimagamik ilaa ilisimaareqatigiillutalu akerassatsinnik tikittoqaraangat ilaa naammattarpugut pikkorinnersiuinnarlugit unammitsittarput. Taavalu aamma imaattorpugut akeraqarluta nunaqqatitsinni ilaa arsartarpugut taavalu angutinut aamma unammisarluta. Angutillu arnallu unammisarlutik taamanikkut. Ilimanamut allaat qimusserluta arsaakkiartarpugut. Aasakkut pujortuleeqqami Ilulissanut. Ilimanamullu. Ataasiarluta akullernut aamma arsippugut qimussimik ukiukkut. Aasakkut pinnata. Qanormi inerneqartarpa taamani unammiaraangassi? Kikkunnut unammisarpisi? Tassa imaattunut, tassunga illoqarfimmiunut ornitatsinnut, ornitagut unammisarpagut. Taamanikkulli aamma tassa tamakku imaattoq Ilulissakkut, Ilimanakkut, Akullikkut, tamakkua aamma tassa sporteqarput taamanikkut, soorlumi ilaa ukua imaattoq Akullermiut sporti ilaa uku takugigut, taamanikkut håndboldeqatigagut taakkua, ullu ukua imaattorluta. Tassa 50-ikkut ingerlalaarnerani tamakkua tamarmik sporteqarput taamanikkut. Qimussimillu unammiartarlutik ukiukkut. Uninngaanniit. Isumannaallisaaneqanngikkallarmat. Ai! Qanoq Kristiajaqqakkut Antuullu pujortuleeqqaarami normu point aquttarfilinnguit ilaasitilinnguit initaaralinnguit. Tassami arlaqartaratta ilaa ilaanni angutillu arnallu ataatsikkoortaramik. Taava ilaa ilaasitimi ilai initaani tassa taamanna ilaa. Ima uanga kinarlermaannaagut nukajariunngilaq meqqala pingatiutereerlutigu nukarlersarput. Ikiumani ajorami initaani ikillumi meriannguiasuugami uangalu isumagalugu. Tassa aqqutaani sanianut ingillunga qaavani issiaqatigisarpunga qimanni isumagisarakku. Ilaa naamik. Nuannersorpassuit naammattoortarsimagunarpasi? Nuannersorpassuit naammattoortarpugut. Imaattoq. Taakku pujortuleerannguit marluk ilaa atortarpagut arlariittarpugut. Taava ilaannikkut silaqqittorsuusarpoq. Silaqqittorsuugaangat aqqutaani erinarsuusioraangatta. Arsikkatta ajugavugut, Aasiammiut Ilulissarmiut tamaasa ajugaaffigalugit. Nippaallugu appikkaangassi ingasapput tikileraangata talittarfimmut. Eqqutaanerinarsuusioriarluta. Nuanneqateqarnermajortoq taamanikkut suu. Taamanikkummi timersortarnissinni puiunaattorpassuit. Ita. Suut eqqaamanarpat? Tassa uuma atletikkertarpoq aamma taamanikkut ila imaattoq. Uanga massakkut puiutusiusarnermut. Ila utoqqarmut puiortalerama. Imaattoq 83-eqalerlungalu puiullattaartalerama periarlunga eqqaasarpakka tassami saqqummertarput ilaatigut eqqarsaatigiunnaarlugilluunniit qanga pisimasut inuusukkallaratta suu. Tassa taamanikkut imaattoq ila radiolerisut ukua paarlakaattut taqataa aamma assut tikikkami tamaanga sportimik ingerlatsilluartorsuunikuugami. Imaattoq iluamik sporteqanngitsoq paaseriaramiuk. Nammineerluni imaattunngaraluta, tassa aqutaraluta, taavalu erinarsorneq aamma saniatigut, aamma pattattaramiluunniimmi aamma illuminnullu katersortarfimmilu, tassa sungiusaqattaartarpaatigut, ima erinarsornermullu sportimullu. Qujanartorujuupput taamanikkut susassaqalerluta ila Qasigiannguit aamma aasakkut inuunittaraluaqaluni 50-iminngaanniit rajaleriffeqalermat ukiukkut inuerutiusattarami aallakaagaangata tamakkua nutserfigineqarpallaanngikkallarmat. Taamanikkummi taava atisarisartakkasi suuppat qanoq ittuuppallu? Tassa taamanikkut uagut nammineerluta aamma atisaliortarnikuuvugut, kisianni imaattoq tujuluaqqani assigiinnik piseriarluta qaqortulluunniit ila imaattoq taanna kussaa imaattua taakku sportinnguit ila ima taanna taqataa qinnutigalugu ila taanna tikisinnikuugamiuk taakkuninnga tujuluaqqanut imaattorisarparput. Taavalu aamma nammineq qarliliorluta annoraaminernik qaqortut uuttorlugit mersorfimmik mersorlugit. Taamanikkut sporti atisarisarpaat tamakku namminneq sanaagut siullermik. Taava ima tamakku aallaqqaatigeriarlugit taava kingusinnerusukkut ima bestiliisalerluta. So, qanormaa, qanoruna asuki eqqaamalluanngilaq suna sportimi immaqa, sportimi taamaannguatsiarpoq. Sportimi qinnutissanik atisassatsinnik bestiliisalerpugut. Ingerlanerani tassami taamanikkut ila imanna pisiniarfeqarnanilu pisiassakkunni tamakkuninnga atisarniarfikkunni soqanngikkallarmat. Nerisassannguit tamakku kisiisa pisiassaagallarmata. Taanna juuliaagaluaq. Imaattoq. Akullermiut. Aajuku Qasigiarmiut. Aajuku Akullermiut. Akullermiullu Sikumut unammilluta. Ila taamanikkut katersortarfinniluunniit unammisoqarneq ajorpoq. Taamaallaat imaattoq nunami ila qimusserfissaagaangat qimussimik tikittaramik. Taava qimussimik tikippat Sikumi arsassuugut niuertukkut illuata taanna takanani imaattoq. Tassa ilaanni tassa sikuileraangat arsaaffissuagut amarutissakorsuarmik titartakkat saavikkiartuleraangamik iluatinnaraluaraangami. Ersarissuit. Tassa taamanikkut Sikumi arsarnikuulluta, naammassigatta aasiit ajugaanikuulluta, taakku asseraagut. Aap, 1900 qassimiuna taanna asseq? Tassa 50-i aallartilaarneraniusimassaaq. Uanga 50-imi peqarpunga. Peqariusaannaratta aajuku kisianni angajullersagut. Uku angajullersaraagut pingasut. Uagut uani Aggustalu peqariippugut. Una Nielsinakkut imaattorlu Saalamillu aamma ukiumut ataasiinnarmik nukarliillu. Tassa peqariusaannaallu uku kisiisa angajullersaralugit. Taamanikkut Sikumi arsarpugut 50-i aallartilaarnerani. Taamaammat uagut una aappaluttoq Qaqortumi imaattulik atorpara, tassa taanna pigiunnaarsimavara ujartaraluarakku naninngilara. Ukuali saqqarmiuliinnarlutik Kussammi aajukua kisianni ersippianngillat. Taava Kussak ila, uanga april 17-iani nalliukkuma, taava Kussak siullermik nalliuttarpoq april 18-iani. Taava kisianni massakkut kingusinnerusukkut aalajangersimasumik atulernikuuaat april 23-ani. 23 ullorsiortittalerlugu Kussak. Taava isumaqarpunga tassa ukioq manna aprilip 23-ni 75, ila 75-iliissasoq. Uangalu neriuppunga nuannaarlutik ulloq atorumaarpara, peqqikkumalu isumaqarpunga ima akornanut alakkarsinnaassallunga. Kussak ingerlalluarnissaanik kissaappara taavalu 75-iliinerani qamannga pisumik pilluaqqullugu, ingerlalluaqqullugulu nuannersumik. Ilaasortaat tamaasa pilluaqquakka. Qujanarlu. Uannut saamasumik qiviartarsimammata nuannaralungalu ingerlaqatigisimammannga. Qujavunga. S-imituni. S. A-mituni. A. K-mituni. K. Firmamituni. Fire. Femmituni. Fem. Taava qanoq? Kussak 45. Tusagilassi. Kussak 45. Aammaana. Kussak 45. Soormi? Pitsaanerugami, nikattorneq ajorami. Hej, hej, hej. Aammaana. Hej, hej, hej. Nattorlu. Kussak 45 ukiuni 75-ini nalliuttorsiornermut atatillugu piviusulersaarummi tamassi isiginnaarluarisi. Kussaap oqaluttuarisaanerani ukiorpassuit ingerlaneranni oqaluttuarineqartut ajuusaarutigissavara eqqaamanerlullugit oqaatigineqartoorsimassappata. Tamannalu sapinngisamik pinngitsoortikkusunnikuugaluarparput kisianni oqaluttuartut eqqaamanninneri aallaavigalugit tamanna pinngitsoorneqarsinnaagunanngilaq. Tamassi isiginnaarluakutooritsi. Taanna patsimik tunisinnikooriarama taamaalillunga aallartinnikuuvunga. Taavalu piffissap sivikitsuararsuup ingerlanerani tassa meeqqanngooq GM-eriartussaasut siullermeerlutik. Taava unammivugut, unamminermilu annguttunut peqataariarama tassani aallartilluaviinnarnikuuvunga. Tassa 86-imi maanngaanniit unammiartoqqaarpugut, taamanikkut Qaqortumut GM-eriarpugut. Maanngaanniit meeqqat sisamaavugut, inuusuttuarartaqarpugut inersimasortaqarlutalu. Aamma taanna nuannertorujuuvoq, oqaluttuartassaqarpoq, holdturneringimi unammisaqattaarpugut, tassa angerlarpugut, angerlareerluta kingorna paasileriallaratsigu sunaaffa Kalaallit Nunaanni pissartanngorsimalluta. Naluusaarissi? Naluusaaripput, aatsaat kingorna paasilerparput. Tassa GM-ini peqataasarninni 86-imi 93 ilanngullugu peqataanikuuvunga GM-inut. Taava taakkunani peqataaninni minnerpaamik guldi pingasut pissarsiarisarpakka. Sisamaqaarnikuuvunga taavalu ukioq ataaseq 91-imiusoraara, guldi tallimaqaarnikuullunga. Taamanikkut tassa eqqaamanerpaasarpara taanna Tallimanik kuultinnakkama aamma akuttusoorujussuugami naammattuuinikuunanga taamaattumik. Taava inuusuttuaqqani peqataallunga suli inersimasunik ataasiakkaarnermut peqataanissamut akuerineqarnikooriarama tassani aamma peqataaninni aamma kuultinnannikuugama. Taamaalillunga inuusuttuaqqani peqataaffigisakka tamaasa kuultinnaffigeriarlugit inersimasunik ataasiakkaarnermut kuultinnakkama taava tallimanik kuultinnallunga. Taamani eqaarsaartarfimmi sungiusartarpugut. Arfininngorneq sapaallu. Eqqaamasariga sapaammi ullaakkut arfineq-pingasunik ulloqeqqata tungaanut sungiusartarluta. Qassinimmi taava sungiusaasorput aanikuuarput. Taava kisianni anguniuttoqareeraangat aamma katersortarfimmi sungiusartarnikuuvugut. Unnukkut bingortut soraarnerini takanunnartarluta isertarpugut pujortaaffiungaarami pujortorujussuaq. Iserutta tamatut qiverlugit. Bankorami nerriviit atortui piiartarpagut ikioqatigiipallalluta. Taamaaleriarluta sungiusarluta atortussagut ikkussuuttarpagut. Taamatut kissasseriarluta tassa sungiusarluta aallartittarpugut. Aamma tipigippallaartarsimassanngilagut immaqa taamanikkut. Ilaanni nerriviit eqaarsaarfimmiit katersortarfimmi ikaarutipallattarniarlugillu sungiusarnialeraangatta. Ulapputtarsimapput. Suu. Ikioqatigiippallattaratta qujanartumik naammassipallattarpagut. 87-imi Aasianniinnikuuvugut. Meeqqat sisamaalluta, uangalu, Aalaannilu, Jensiaakulu Maalallu. Taamanikkut takutitsiartortitaagatta. Una isumaasimagaluarluni Aasianni aamma nerrivimmi arsaararneq aallartinneqarnissaa. Taamanikkut Aasiaat timersortarfiani tassa takutitsivugut. Eqqaamanngilara qanoq sivisutigisumik takutitsinerput ingerlanersoq. Kisianni tassa takutitsiartukattoornikuuvugut. 90-imi Maalallu Finlandimut unammiarnikuuvugut. Sungiusariaatigaluta. Træningslejreqariarluta taava Nordisk Mesterskabertunut peqataavugut. Taamanikkut immaqa angusarissaarpallaarsimannginnama angusat eqqaamavillaanngilakka. Kisianni aamma nuannernikuuvoq, allaqqinnaat aamma peqatigalugit. Taavalu aamma oqaatsit tungaatigut quianartorpassuit Maalallu. Taamanikkut illartaqaagut. Pisiniaratta, pisiniartitsisorpullu imminut paaseqatigiinneq ajuleratta, ussersorneri, ussersorneri, aarimmi paaseqatigiissuugut. Kingorna Maalallu illarsuaartarluta. Qanoq oqarniaraluarassi? Taamanikkut tassa pisiassaateqarami atii taagaluarlugu eqqaamanngilara susiniarnerluta. Atii taagaluarlugu naamillu pisiniartitsisumik paasineqarata. Ussersulaartarluta imaaleriarluta. Qummut, qummut, ammut, ammut, ammut. Aarimmi iluatsissooq. Taamanikkut taamaaligaat imaat pisiniartarnitsinni aggorsimasuutigut ikaligaluttuinnarami. Tappuaniinnarpoq naammatsikkiartuaa taamatut pisiniariarluta aggorsimasuutigut kuinnartarlugit. Siullermik 89-imi Savalimmiuni peqataaqqaarnikuuvunga. Taamanikkut 14-inik ukioqarlunga. Marlukkaarnermi, iligiit marlukkaarneranni toonngornikuuvugut taamanikkut Ullalu. Qaqortormioq ilagalugu. Taava 89-imi peqataareerlunga, taava 91-imi aamma peqataavunga Ålandimi. Taamanikkut maanngaanniit Qasigiannguaniit sisamaavugut. Uangalu Kitilu Maalallu Jensiaakulu. Taamani Maalallu tuupilimut kuultinnannikuuvugut, Gotlandimiunut unammilluta ajugaagatta. Unammineq aamma taanna puiunaatsorujussuuvoq, suna tamaat iluatsileratsigu, tassami una aamma unammilluni suna tamarmi iluatsileraarami aamma iluatsittartoq. Imaalipajukkutta, qanorilipajukkutta tassa tussooq. Taamanikkut ila, ukua ima Gotlandimiut, naak Gotlandimiut unammigatsigit, uku Sverige ataaniittuugamik taamanikkullu, tamatuma nalaani svenskit nunarsuarmi pitsaanerpaallutik. Taava Island Gamesini tassa Gotlandimiut pitsaanerpaasaramik. Tassani ajugaaffigigatsigit. Kiisa suli unamminiasaarluta Maalallu illalerpugut. Toqqorluta, sunngitsuusaarluta, tassalumi qanorilipajukkaangatsigu suna tamarmi iluatsittagaarami. Qanoriliusussaarulluta illaannalerluta. Aamma Ittinnguaq taamanikkut nuannersoq, kattuffimminngaanneersoq Mogens. Anipiloorami kingorna isileriallarami sukujuit paggatsikkamitigut paggakkatta, paggakkatta. Nuanneqatissaqanngilaq. Taava præmiannakkatta aamma inuiattut erinarsuut atorneqartoq uagut immaqa pupaasannermut killitsinngilagut-luunniit illarusooriililluta. Taava 93-imi Isle of Wight-imiikkatta aamma holdikkaarnermi trinngorpugut aamma. Trinngorunarpugut. Taamanikkut aamma Maalallu tuupilerluta aamma finaleqqippugut. Aammaasiit piffissaq siuartinneqarami tassalu Maalallu kisitta hallimiilluta. Ilagut tamarmik neriartukaanikut. Tassalu tulunngingaaratta oqarfigineqaratta tassa sassaannarluta qanoq oqariarnissarput nalulerlugu. Naatsorsuutitsinni unammilluarsinnaaruttorluta taamanikkut unammilluarpallaanngitsoorpugut, unamminissarput siuartoq aamma aallartipiloornermut piareersimanngitsoorluta. Tassami unammisarneri saniatigut puiunaattutut eqqaamavara taamaallunga sungiusarnikuulluta aasiit. Taamanikkut 86-imiusoraara tassa GM-imut anguteqqaaratta tassami soorunami sungiusarluarneqarpugut angusarissaarnissarput pillugu. Taava tassa meeqqat uagut taakku angunnikuusugut ima sungiusarneqaratta Aqqalu Rosberg sungiusaramitigut. Taligut tigullugit imaaliussuusi naak uanga iluaagersuarlugu angerlarama allaat unnerlussimavunga naa talera tigullugu sungiusaraminga iluaagalugu. Uffami ilinniartittukassaagaatigut qanoq iliornissatsinnik. Eqqarsarlunga tassa, tassa nammineq sapernanga uffa soorunami suli ilikkagassaqarlunga. Puiunaappoq. Suu taanna puiunaappoq tassalimi kamanaanngusussimagaarama taamanikkut. Talera tigullugu imatut qanoq iliornissanik ilinniartinneqarama. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamani timersorluni siuariartussagaanni, angajoqqaani qanigisani tapersersorteqarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa uanga taama eqqarsartarpunga soorunami taakku tapersersorsimanngitsuuppannga taamatut angusaqarsimanavianngikkaluarlunga. Soorlu unammiaraangama ilagisarpaannga, amerlanertigut anaanama ilagisarnikuuaanga unammiartaleqqaarama. Aamma taanna isumalerujussuuvoq. Ila tapersersorneqarluni kajuminneq suli anneruleraluttuinnarnikuuvoq taamaalilluni. Allaat eqqaamanngilara immaqa 87-imiunnguatsiarpoq tamatuma missaani. Bordtennis nerrivissuani pisinikuuaannga. Maani angerlarsimaffitsinni atortagassannik. Angerlarsimaffimmi Atortatsiarnikuuarput aamma illunnguarput anginngitsunnguugami. Kisianni taamaakkaluartoq pisatta talitsiteriarlugit maani illup iluani unammerujoortarnikuuvugut. Allat meeraqatikka peqatigalugit. Taavalu aamma silatitsinnut aasarissuarmi nerriviit siaariarlutigu unammerujoortarnikuuvugut. Nuannisaartaqaluta. Assorujussuaq tapersersorneqarnikuuvunga timersortartuunera tamaat. Toqanngitsoq arnani arsartalernikuuvunga niviarsiarartatuaallunga. Steffi Hansen sungiusaasuusoq. Arsartaleqqaarama taamanikkut eqqaamavara panteqarpoq arsarlu tammilloritoq atorneqartarluni. Taava kingorna niviarsiaqqat ikaliartuleratta nukappiaqqanut nuunnikuuvugut. Naamik, siullermik kisima nukappiaqqanut nuuppunga. Arnanullu nooqqikkama niviarsiaqqanik takkutillattaartoqartalermat. Taava niviarsiaqqanik holdiliornikuupput sungiusartoqartalerluni. Meeraalluta arsittarnikuuvugut diskobutserluta, taamanikkut immaqa arsartut isiginnaarpallaanngikkaluarlugit immitsinnut suaartaannersuaq atugarerujunnikuuarput. Helikopterimillu diskobutseriartarluta Ilulissanut imaluunniit Tuullikkunnut ilaa. Fireami Qeqertarsuarnut Lars Juulimut ilaalluta pujortuleeqqamik arsikkatta, taamanikkut eqqaamaruttaakku pujortuleeqqamut ikeqqaaratta siniffiit paggaliukkatsigit. Taava Qeqertarsuarnut pereerluta uffaraluarluta nuttagut tipaarunnaat ajulerlutik pujortuleerarsunnersuaq. Ilaanni pingasoriaq qulikkaluarlutalu iluaqutaassanani. Taava tassani annguppugut. Uterattalu kinaana initaanut paggaliuteqqinniassuaq avaarluta. Lars Juulip qulaani qaavanut pilluta qipimmik poorluta, qiulluta. Anngukkaluarpugut. Ooruni katersigakku Kussak ataatsimut taamanikkut kontoqarami. Taava angutinaasiit taakku aallassutigivaat katersagut uagut sussaarulluta. Taamanikkut Lars Juulimut tikikkatta oqaraluarpugut: Naa, kinaana kingorna Lars Juulimut ilaaqqinniassuaq. Akissaarukkatta: Soormimi Lars Juulimut ilaalluta Sisimiuni GM-eriaannarutta. Kisianni GM-erianngitsoorpugut taamanikkut. Taava 2005-imi aatsaat Ilulissani GM-eriarparpugut. Ilaaginnaq. Aatsaat ilaaqqaarpugut tassalaarni. Taamanikkut aamma misigisat allarujorujuuvoq. Tikle taamanikkut sungiusaasoralugu. 2012-imiuna Ilulissanut GM ingerlanneqalermat qaninneroriarmat. Oqaallaata katersoriarluta GM-eriaratta. Snescooterissarsioraluarsinnarluta ataasiinnarnik snescooterinik iluatsitsigatta kalittagalerlugu. Inuit tolviuvugut. Taakkunannga meeqqat marluk. Kalittakkamik ataatsimik pisattat inuit. Immaqa tassa arfininngugunarpugut. Snescooterimik inuit sisamat. Aa, uffama. Snescooterimik inuit sisamat. Nuunuara ataaseq. Nukappiararlu. Hej, Torpi. Ilimanamut unnuissaffiginngivilluta Ilimanamukarpugut. Nalunngisaqarnerariarmat aquttorput Ilimanami. Sunaaffa hoteli illuutaani. Taava aqagukkut naluarput ingerlaqqissinnaanerluta Ilulissanut. Oqarnikuulluta ingerlaqqissinnaanngikkutta utiinnaarumaarpugut. Angallatinik ammukartaarluta aperisarluta Ilulissanut tungaanukartoqalernersoq. Taava assartuummi ilaavugut. Ullaap tungaanut. Ullaap tungaanut qulit missaaniugunarpoq aallarpugut. Sermermiunut niusariaqarluta pulasinnaannginnatta Ilulissanut. Pulaniarsariniarutta Ilulissani inortortussaagatsigit arsarnissarput. Taava Sermermiunut niugatta pisuinnarluta Sermermiunut qulaanut Ilulissanut apuuppugut biilinik tappavunga parsiarneqarluta pisattagut nallartugut. Pisattatta ilai aqaguani angallammut aasariaqarlugit pisariaqartitaannagu tigusinnarlugit. En tiimiinnanngortoq arsarnissatsinnut apuuppugut timersortarfimmut neripallaannariarlutalu arsarluta. Taamaalisinnarluta K-33-mut unammivugut 1-1-erlutalu. Sinneri eqqaamavallaanngillat, 2-inngorniuppugut. Straffeqattaarpugut. Straffeqattaarpugut. Aqqaluttulertillungalu. Taava qujanartortaa isiginnaartut akornanni periataarsimagama. Isiginnaartut ilaasa aperoriasaarpara: Sooruna arsanngitsutit, malinnaasimarpalunngorujussuuvoq arsaqattaartunik. Uissaa makku. Qangaana. Una tassa immaqa 95-iussaaq. Qaammanngilakka. Makku. 87-imi maanga tikippunga, nuuppunga. Taava naluara ukioq taanna ilanngunnerlunga. Imaassinnaavoq immaqa aappaani ilannguttunga. Paaseriarakku sungiusartut takusarakkit. Målmandi sungiusarneqarneq ajortut. Taava nivinngaavunga kikkut sungiusarusunnersut. Tasamunga nivinngaavimmut eqqarsarlunga immaqa tallimannguit nalunaassapput. Taava arsaaffimmukaratta sunaaffa ulikkaarluni inunnik målmandimik sungiusarusuttut. Tassa imaattoq taamaallunga imaallaat aamma sungiusaavunga målmandimut. Aatsaat misiliisut. Taavalu talenterpaalunnik nassaarlunga tassani. Tassa taamaallunga Kussammut ilannguppunga. Taavalu aamma unammeqataasalerlunga. Ukiukkut imannak ikalilaareeraluartut suli. Tassa ilaasarpunga. 95-imi. 41-nik ukioqarlunga. Senioruna aamma ilaavunga. Tassanilu Sisimiuni guldinnaqaagut. 95-imi. Annaasisarpit? Ilaanartarfiit. Taamanikkut seeqqukka utoqqasaat arsarnikuugama Aasianni GM-erlutik seeqqukkalu ikusikkalu nungunnikut. Tassa angerpunga GM-imullu ilaallunga. Mesteringoqaagut taamani. Inuusuttuaqqat ilagalugit. Aaliparti sungiusaasoralugu arsarnerput imannak saassussiinnavimmik. Taamani tassa sungiusarnikuuvugut. Taamaattumik tassa tigullugulu sukkasuumik tassa saassussisarpoq Kussak. Diskobugtermiut taamani nakuusorujuupput. Angunniukkatta ajorsanngivippugut. Taava Sisimiuni pigatta ilimagineqanngilagut uagut. Taavaat Kujataarmiut, Nuummiut, taavalu Qaqortormiut, taakkua kisiisa ilimagaat uagut taaneqanngilagulluunniit. Kisianni aallartikkatta takugamitigut isiginnaartartut dommerillu assut tupaallassimapput qanoq arsariaaseqartugut sukkasuumik saassussisarsimagatta. Aammalu nuannarineqaqisumik. Tassa oqaluttuassartaa uatsinnut aamma sammisaratta. Taavalu aamma inuusuttut ilarsui nujakkaajugamik. Soorunalimi illoqarfimmi allamiikkatta aamma inequnalaarluta pisussaagatta taava kammalaatia nujaajarpara. Akiliinikuunngimmat soorunalimi maalatilaartarluni. Nujaajaassua aamma mikkiinnermut. Suu. Sivisulaartumik nujaajarneqarpoq. Maalagaarluni. Immaqa uanga qasusimassuunga. Maalasimanermut taamani. Tassa uatsinnut taamani sammerujuttaratta aamma. Iluamik nujaajarunaraluarpara. Kisianni akiliinngimmat soorunalimi imaattulaarlugu. Illarnartuuterpassuaqassuusi. Ilaana uani taaneqarsinnaanngitsut. Peqaraluarpugut. Tassami. Ullut tamangajaasa naapitaqarpaat quianarluni. Kanngunalaarami ilai. Taarusunngikkaluarpakka. Eqqaamavara tassa taamanikkut ataqatigiinnerput uatsinnut ikioqatigiilluta assut ikinngutigiilluta qiimalluta assorujuk ataqatigiilluta taanna nakuussutigaarput. Assorujuk qiimavugut taamanikkut. Nuannertorujummik Sisimiuniippugut inerput tattoraluarlugu natermi sinittarlugu ulikkaarlugu ulikkaavillugu. Kisianni ataqatigiikkatta ajunngilaq. John Thorsen, Kussak qanoq eqqaamaviuk? Kussak. Tassa uagut aamma Nuummi pileruttoratta taakku kakkassortai ingerlaqatigigatsigit ilissi. Assorujussuaq eqqaamasarpara siullermik nuannersumik erinarsortarnersi arsaaffimmut isaannginnitsinni taanna puigunaatsittuartarpara. Taavalu aamma unammillusi imaattoq inuit anginngitsunnguugaluaramik. Kisianni tassa sukkasuut tunioraatsillaqqissut taama eqqaamasarpakka. Uanga forsvariniittarama, aamma kigaatsuunanga kisianni aamma taammakkaluartoq. Inersalaartarlunga pisarpunga sukkasoortassinnut. Taanna tassa tamakku eqqaamaniarpakka. Taama pingaarnertut tassa taanna puigunaatsittuaannarpara ulussakkut nissavagit. Tamatta sunneraangatsigu taassuminnga. Nuannertuaannarpoq. Aamma tassa kingumut eqqarsaatigaangakku. Tassa soorunami una inerneritittarpara holdeq ataasiuguni, qanorluunniit ikitsigaluaruni, qanorluunniit illoqarfimmi mikinerusuminngaanneertigaluaruni, holdiulluaruni, angusaqarsinnaalluarpoq qutsinnerpaami. Tassa taama eqqaamavassi. Malugammut arsartartut marluk Kussammi aamma unammeqataanikut, unammisaqarnikut aajuku uningaqatigivagut. Kussak qanoq eqqaamavisiuk? Tassa Kussak unammisarnikuuvarput arlaleriarluta Malugaminngaanniit, taamanikkut eqqaamaniagara malillugu Qasigiannguani aamma anguniunnikuuvugut. Anguniunnitta nalaani sila ajortupiloorsuaq taanna eqqaamavara. Ilaatigut målerfiit teqqarlutik anersarinnerani siullertorsuaq. Kisianni tassa eqqaamasara unaavoq, taamanikkut Kussak sukarujoornermi nalaani aamma arsaattartoqarami anginngitsunnguugaluani. Taakkulu arsaattartut tassa pikkorissut, teknikerisut taavalu aamma sukkasuupilussuit. Tassa taakkua eqqaamasanni puigunaatsittarpakka aamma tassami måleriallaqqittorsuarnik, arsallaqqittorsuarnik peqarmat taanna eqqaamalluarpara imatut atinni taasinngikkaluarlugu. Tassa taamaappoq. Aamma maani taamani anguniukkatta soorlu immikkut nuannequtiginikuuaa Kussak angerlarsimaffimmini anguniukkami tassa finalerunni anguneqartussaalluni. Taamani uagut Pisuutilaartarparput anorersuarmut eqqugaalluta malamummi angutinngitsoratta kisianni tassa taamaappoq. Taamani unamminigut naligiiffioqaat pointitigut nikinganigut taakku Nagdlunguup kussaallu anngunnerini kinguneqarput. Eqqaamavara pikkunartumik unammivugut aamma maani Kussak Hjemmit Barnet naapikkatsigu isiginnaartut tamarmik peqataaffigisaat uagullu tikeraatut tassa nuanneqaaq aamma taamani uagut Kussammut eqqaamavara ajugaalluta kisianni tassa pointitigut allatigut unamminertigut ingerlanerini Kussallu Nagdlunguarlu angupput. Aamma ukioq taanna eqqaamaniarpara arlaat etsinngorluni arlaat trinngortoq angusarissaaqaat. Tassa pikkunartarpoq Kussak unamminiarlugu eqqarsarluarfissaasarpoq. Aamma qanorluunniit inerneqarpat ataqqinaataasarpoq uagutsinnut naapissimallugu pikkoreqaat maannaanngillat. K-mittuni! K! U-mittuni! U! G-mittuni! G! S-mittuni! S! A-mittuni! A! K-mittuni! K! Firemittuni! Fire! Femmittuni! Fem! Taava qanoq? Kussak 45! Tusagilassi! Kussak 45! Aammaana! Kussak 45! Soormi? Pitsaanerugami, nilattorneq ajorami. Hej, hej, hej! Aammaana! Hej, hej, hej! Nattorta! Kussak 45 ukiuni 75-ini nalliuttorsiornerani atatillugu piviusulersaarami tamassi isiginnaarluarisi. Kussaap oqaluttuarisaanerani ukiorpassuit ingerlaneranni oqaluttuarineqartut ajuusaarutigissavara eqqaamanarlullugit oqaatigineqartoorsimassappata. Tamannalu sapinngisamik pinngitsoortikkusunnikuugaluarparput kisianni oqaluttuartut eqqaamanninneri aallaavigalugit tamanna pinngitsoorneqarsinnaagunanngilaq. Tamassi isiginnaarluakkuttooritsi. Meeqqanisut arsartitsisalerpunga meeraqatigiiaat 88-ikkut meeqqani angajullerni naggataartut imatut paasillugu ukioqatigiiaat taamani ukioqatigiiaat sisamakkaartarput taamani aallartippunga 88-ikkut naggataartut. Taamani sungiusaqatigiittarnerat pulaffigiartorusaarpara nammineq meeqqat ilagalugit. Imatut paasillugu meeqqat annerusumik qanoq perusunnerat atortarlugu. Sungiusaasarnerlu sungiukkiartornerani uanga piumasakka annerusumik pisalernikuuakka. Imatut paasillugu avataani sungiusariaatsit takusimasakka taavalu meeqqanut qanoq iliortoqartarnera takusimasakka aallaavigalugit sungiusariaaseq atortalernikuuara. Tupigerujunnikuusara sungiusaasoq Ilulissarmioq Thorkild Jeremiassenip meeqqamut suangasartoq tupigerujunnikuugakku sunaaffa iluamik pisoq. Sunaaffa aamma uanga atulerumaarlugu arsartitsillunga naalagaagama uanga. Aatsaat taanna sungiukkiartulerakku meeqqaniit annerusumik ataqqineqarneq tatigineqarnerlu atulernikuuvoq. Taavalu sungiusariaatsit taamani imaapput angajoqqaat isiginnaariakaasarput meeqqatik arsartut isiginnaariarlugit arsaaffimmut imaluunniit illup iluaniuppat illup iluanut angajoqqaarpaalussuit malinnaallutik ilaatigut meeqqanik paarseqataallutik takkussuuttarput. Tassa nuannequtaa imatut paasillugu angajoqqaat akuuleraangata meeqqat aamma qilanaarnermi peqalertarput. Taavalu aamma piumassusaat annertunerusarlutik. Nalunnginnamikkumi angajoqqaatik aamma namminneq pillutik katersisut qanoq iliuuseqartut naak namminneq sungiusarneq atoraluarlugu angajoqqaamik isiginerini nuannaartarput angajoqqaatik iseraangata. Imatut meeqqanut sunniuteqartarpoq angajoqqaat malinnaanerat meeqqat ataqqinninnerat taavalu imminnut ikioqatigiinnerat annertoorujorujorujussuusarpoq angajoqqaat malinnaagaangata. Taamani Qasigiarmiut amerlasoorparujussuupput Kussammut arsariartartut meeqqat. Illup iluaniikkaangatta nipi nuannaartut imminnut oqaluuttut meeqqat tusaallugit nuannersorujussuusarput taamani. Sukataaqatigiittaramik imminnut kaammattoqatigiillutik. Tassani kaammattoqatigiinneranut nipilersoqataasarput annertoorujummik angajoqqaat angajoqqaaqatigiiaat meeqqanut ikiuukkusussusillit takkussuuttaleraangata. Ilaatigut meeqqanut isiginnaariartarput kussappaluttunik atorlutik meerartatik isiginnaartillugit isiginnaaqataallutik. Aamma qujanartarpoq angajoqqaat ilai apersortarmata meerartik pillugu qanoq ippa, qanoq ingerlava, arlaannik ikiuussinnaavunga oqaluunnissaanut. Angajoqqaat tamakkuusarput meeqqaminnik malinnaasut, meeqqaminnut ikiuunnermi annertoorujummik pillit. Tamakkua qujanartartorujuupput sungiusaarneq arsartitsinermi ingerlatsilluni. Taamani unammiarneri imaakkajuttarput illup iluaniinngikkaangata silamiugaangat angunniuteqqaartarput meeqqat. Tassanilu angunniuttoqarnerani Sisimiormiut, Kangaatsiarmiut, Aasiammiut, Qasigiarmiut, Ilulissarmiut, Qeqertarsuarmiut, Uummannarmiut, Upernavimmiut tamarmik ilaatitaasarput. Paanimi meeqqat iliviusarallarmata. Ilaatigut pikkunaaluttarpoq meerarparujorujussuit soorlu Qeqertarsuup Atuarfiani ataatsimuullaraangamik. Imaluunniit Aasianni kammeqarfimmi meerarpassuit ataatsimut ineqarlutik aqukkuminaalliorangata assorornalaartarnikuuvoq. Kussak anngutikkajuttuni taamani meeqqani ilaavoq. Taamani angunniuteqqaartarallarmata arlalippassuit annguffigivagut nuannersumik. Arlalippassuillu naggataarnersioqataaffigalugit. Taava ukiut ingerlanerini GPU allanngortiterivoq. Taamani GPU allanngortiterivoq 91-ikkut Qasigiarmiut meeqqani angajullerni naggataarnissaminnut piareeruttortut. Taamani Ilulissanilluta arsartitsisartut ataatsimiittarnitsinni takugaluarparput Qasigiarmiut 91-ikkut aappaagumut merserineqalereertut. Ujamerpassuit Kussaap meerartaasa angunikuuaat pokalerpaalullu. Kussak peqarpoq meeqqat angunikuusaannik. Takutitsilluarnerpaanik holdeqartarnikuuvunga toqqagaanikunik. Aammalu årets holdinut tamatigut kingumut qiviassaguma unammiartitsinerit tamaasa peqartarluta. Taamani unammiaraangatta maskotteqartarpugut tamatigut. Aamma taanna iluaqutaasaqaaq innajaartarami maskotti. Maskotti innaraangat tassa sinneri kisianni innarlutik piumanngikkaluarunilluunniit. Nuannequssuisa ilaat. Unammiartitsisarninni pisorpaalussuusarnikuupput angusarisagut ujaminnalluta angerlartarfigut, ujaminnik angerlaassisarnigut. Kussaaqqanili puiuminaannerpaatut eqqaamasarpara 2000-ikkut naggataarmata meeqqani. Misigisaq nuannersorsuuvoq taamani. Nalunngilara taamani aallariartoratta umiatsiaqaaluttoq. Sunaaffa aana umiatsianeq qalaartoq. Iluliarsuit avaqqukkiartulerlugit kingumut qiviarnera puiunngisaannarpara. Umiatsiarpassuit Kussammi aappalaartulerlutik. Meeqqani pissartanngornikuni malinnittut. Angajoqqaarpassuit kajortunik qernertunillu atsialersorlutik. Nunaqqatimini pissartanngornikunik ingiaqatiginnittut. Ilaatigut takutippaat tassani angajoqqaarparujuit ikiuuttarnerisa iluaqutaat. Puiugunaappoq tikikkiartorneq sissap inunnik ulikkaartoq. Uffalu alla umiatsiat aajukua tunutsinni ikattorparujorujorujuit. Kussammi aappalaartulersorallutik umiatsiat. Kiinnat nuannaartut meeqqat angajoqqaaminnik ingiaqatigineqarlutik. Puiugunaannerpaaq taanna misiginikuuara Kussammi arsartitsisartuuninni ukiorpaalukasinni. Ujaminnatsitsisarnikka amerlagaluaqaat. Kisianni pissartanngortunik tikiussineq misigisaq uannut puiugunaannerpaavoq Kussammi arsartitsisartuusimaninni meeqqani. Qujanarlu. Nikolaj Samuelsen, qangami taava sungiusaasutut aallartippit? Tassa 2000-imi inuusuttuaqqanik sungiusaasunngorlunga aallartippunga. Tassa taamanikkut inuusuttuaqqat immaqa sammineqannginnerujussuannik takunnissimanni sungiusaasutut pilerittassimavunga 2000-imi sungiusaasunngorlunga. Taamanikkut sungiusaasutut aallarteqqaarama soorunami taakku inuusuttuaqqat amerlanngillat. Taava soorunami amerlatsikkiartorpugut. Taamatut sungiusarneq nuannersiartortillugit imaluunniit sungiusaasortaariaramik amerlasuupilussuanngorpugut suu. Tassa ukiut marluk inerisaqqaarnikuupput taakku inuusuttuaqqat. Maani illoqarfimmi Mikisunnguami imatut tigoriaannakkat pittassuit arsartut tigusinnaanngilagut. Taavalu ukiut nikerarneri inuusuttuaqqat ukiui nikerartillugit amerlasikkuminaattorujussuusarput. Kisianni ukiut ilaanneqartarpugut peqareerparujuit takkuttut. Ukiut marluk inerisarnikuupput inuusuttuaqqat GM-imut ingerlaqqittalernissaminnut. Tassa taakku ukiut marluk inerisaaffigigatsigit tullinnguuttut sukataarluta imaluunniit piumassuseqarluta anguniarsarinikuuvugut GM-it. Taavalu ukiut pingajussaanik tassa GM-imut ingerlaqqittalernikuuvugut. Taannalu GM-imut ingerlaqqittarnerput. Tassa immaqa ukiut arfineq-pingasut tulleriiginnaat GM-imut ingerlaqqittarnikuupput inuusuttuaqqat. Tassa marloriarta fiaanikuupput taava sisamariaagunarput triupput taavalu ataasiarlutik pissartaallutik. Tassa Tassa tamarmik puiunaattuupput, uku inuusuttut, inuusuttuaqqat sammillugit nuannersorujorujussuupput. Taava uku inuusuttunnguugamik qiimagamik. Inuusuttuoqatiginikuuakka ukiuni qulini. Nuannersumik. Puiunaattorpassuupput. Kisianni soorunami aamma taakku angusaqartarnerit naggaserlugu nuannertarput. Tassa soorunami ukiut siuliini angunngilaartaqattaarnikuugatsigu taamanikkut eqqaamaniarpara 1991-imi inuunikut assorujorujorujussuaq amerlagamik. Taakkulu assorujorujussuaq angusaqarusullutik sukataarnikuugamik pissartaq angorusullugu tamattalumi. Kisianni tassa taakku peqqutaanerpaap 91 ikattorujussuunikuugamik. Taava naggataarami nukittoorujullutik. Tassa sungiusarneq uninnikuunngilaq. GM-i naagaangat uninngalaariarluta tullissaani piareersartut aallartittarpugut. Taakkua taanna angorusullugu soorunami GM-i naggataarnersiornissaq ingerlasarnikuuvoq. Assorujorujorujussuaq immaqa sekundimininnguit nuannaajummernermut qanoq oqassanerpunga. Angorusutaq angullugu. Assorujorujuup tupinnarpoq aamma angorusussimallugu ukiuni taakkunani. Tassa soorunami aallartinnera 2000-imi. Soorunami aamma eqqaaqaagassaanngilaq. Taavalu angusagut taakkua. Nallersuussinnaavara taamanikkut aallarteqqaaratta taamatut isikkoqarsinnaarluta ukiut taakku angujartorsimasagut angullugit soorunami aamma nuannerpoq. Tassa taamanikkulli Kussak ingerlalluartupilussuuvoq. Sualummik inersimasutigut, inersimasut ingerlalluaramik ukiut taakkua. Sungiusaasuusinerma nalaani. Taavalu aamma taakku inuusuttuaqqat assorujuk nuannaartorinnitseqaramik taamaammat ikiliartorata ingerlaarnikuuvoq. Saarnerni. Tassa soorunami allarujussuuvoq uku inersimasut. Kateritsinniarnerit ajornartorsiutiginikuuakka inuusuttuaqqat piuminarnikooqimmata. Inersimasut. Tassa atuariartorlutik aallaraangamik piffissarujorujussuaq maani peqanneq ajorami taavalu aatsaat juunimi naggataat taama sungiusarneq aatsaat aallartittarlutigu maani inersimasuni. Uanga nalinni atuartut amerlagamik inersimasuni ikaarsaarnikut. Aamma nuannersuuvoq soorunami tunniussaqarsinnaalluni. Maa iluitsuunngikkaluarpoq kisianni nuannaralugu nuannerami aamma sammisaq. Kussak qanoq eqqaamaviuk? Tassa unammisarsimanerani eqqaamanerpaasummi immaqa annerpaarisarpaat piuminaatsuuneri soorlu. Sungiusarluartarpugut taava sungiusarluarsimagaluarluta sassaqatigiikkaangatta aamma malugisarparput. Unammisagut qanoq piuminaatsiginersut tassuuna eqqarsaatigisarpara, arsartuut aalissarissuusarput, teknikkimikkut siusittuusarput, taava aamma sukkasaramik. Kisianni taanna qanoq unammillugu piuminaatsuunerit uaniinnerusarpoq. Arsaqatigiikkatta arsariaatsit assigiinngitsut marluk kisianni assorujussuaq unammersuartarluta. Taanna unammisartuusimaninni ukiuni immaqa taamannaappummi ukiorpassuupput. Arsarnerit naammassigaangata moolerpassuarnik nikingasoqartanngilaq kisianni unammersuartaqaagut. Taanna eqqaamasarpara. Kussiami paanermut ajugaanikuuvusi. Qanoq eqqaamaviuk? Tassa taamanikkut uku immaqa generationit innerani suliaqarnitsinni immaqa 2000-imi imaattumiippugut, Qasigiannguaniippugut. Tassanilu tassami isumalluarnikuuvugut neriuuteqarluta immaqa ukioq mannaasinnaasoq imaluunniit aappaaguani aamma arsartut taamanikkut inuusoqigamik. Taamanikkullu pissanganarsimaqaassorsuaq aamma suli minutserpassuusoq ajugaatinneqaraluallaratta kampi unitsinneqaraluarluni. Taava aallarteqqittussanngorluni aamma eqqarsarnartuuvoq niippoq. Ilumu ajugaassanerluta tassami 1-0-eqqaavugut taava ajugaanasooriarluni aamma pakasartittoqarsinnaasarmat. Pissanganarpoq, pissanganarsimavoq aamma eqqaamanerlunngikkukku Kiti soorlu målingajavinnguatsiartoq aamma naajartorluta ilorperlugu. Immaqa orulikereerunarpoq qanoq eqqaamanerpara kisianni Eqqaamasanni assorsuaq nuannerpoq. Qasigiannguit isiginnaartoqarluarput taamanikkut maanngaanneersullu aamma soorunami hjemmebaanertut isiginnaartukinnginnamik assorujussuaq nuannerpoq. Tassa misigisimasanni aamma pissartanngoqqaatigigatsigu inersimasuni uagut. Assorujussuaq misigisatigut sakkortuvoq tassami. Anguniagaralugu siunnerfigisimallugu assorsuaq nuannerami. Taava aamma ajugaaqqipusi aappaaguani. Qanoq ippa? Sisimiuni, tassami. Aamma taamannagaasiit unammersuarluta. Imaat. Aamma taamatut unammersuarsinnarluta ajugaalluni taannaasiit misigisaq, ila oqartaraluarpoq. Immaqa ajugaasaqattaartarsimagaanni sungiunneqartarpoq taamaanngilaq tassa tamatigut nuannersuiuaannarpoq tassami. Tamatta taamaakkatta ila ajugaarusunneq tassaniikkami iluatsikkaangat nuannerluinnartuusarami. Massakkut Kussak Nallunnguarlu unammivallaarunnaarput. Taava massakkut qanoq misigisimanarpa taamanikkut naleqqiullugu? Uggorisarpara. Ingammik. Tassami taamaatsikkusunnartanngitsorujussuusaraluarpoq, taamatut timersullaqqittuutigisimasut. Aamma pitsaasunik nangitseqaqqinnissaat naatsorsuutiginikuugaluarpara. Kussaannaanngilaq nunatsinni timersoqatigiiffiit arlallit taamatut inissinnikuupput, soorunami piffissaq ajornagu toqqammavilerpiaa sunaasut naluara. Kisianni taanna uagut maani ingerlapparput, ingerlatsisooreersimasut arsaqataasuusimasut aamma nangitsisarneri. Taannartaa immaqa iluaqutigisimavara kisianni aamma soorunami sunngiffimmi tassami kajuminnikkut ingerlataagami immaqa piffissarujussuarlu atugassaasarluni. Tassuunartaatigut uggorisarpara nalunngilara tassami Kussak tamatigut amerlanertigummi arsartut tusassartarput pikkorissut arsallaqqittoq ataasiakkaatut sukkasuut tassami. Sukkasooqartuaannarpoq taakku ila arsartut ajutornartuusuaannarmata uggorisarpara taannartaa killiffik. Aamma arsaaffeqalermata neriuppunga aamma tassami aamma kivinneqaatigissagaat taanna alutornarluinnarunartigisoq taamatut periarfissaritsigilerluni ingammik arsaaffitsigut. Naa, Kussak qanoq eqqaamaviuk? Tassa Kussagut pittakasik kisianni arsarluarnerusarput kisianni uagut ajugaasuaannangajappugut finalemi ingasapput. Qasseriaq? Qasseriaq finalerpugut pingasut. Pingasoriaq ajorsartippagut. Oqik? Ajorsarpusi. Qamasakka malillugit 89-imi eqaarsaartarfikasimmi, atuarfiup eqaarsaartarfiani ima ornippakka taamaallunga Kussak. Tassa eqaarsaartarfimmi arsaqattaartut. Taava angunnikuusut, arsaarnikuusut GM-imi peqataallutik. Kisianni taassuma siornatigut takornikuugakkit ima aaqqissuussaasumik systemilersorlugu Kussak ima nuisinnaavoq. Taava tassani aaqqissuussivugut tassa ikiortigissaarlunga ilaanarlunga. Taavalu arsartut takkussuuttut nutaat pitsarujuit ikiortiullugit aallartippugut taamanikkut. Aaqqissuussaaneq siulersuinikkut, niuernikkut, illoqarfiup suleqatigiinnerai tamarmik ima suleqatigilluartariaqaramik tamanna aaqqissuussissagaanni ilaqutaasut, nuliaasut, aappaasut tamarmik piffissaq atorneqarpoq malugisinnaavara aamma ilaanarpoq malunnarpoq. Taava anguniarnera sivisoorujuuvoq ilaanarpoq. Inuppassuanngoramik toqqagassat ilaanaramik illoqarfimmut tassunga Kussammut ima nuisasussat, arsaqataasussat. Uanga taamanikkut inuit aalajangersimakannertut 30 iluanni Inuit 15-it aamma taakku suliarineruakka. Taakku piumasaqarfigineruakka. Arsarneq arsallaqqereeramik. Kisianni suleqatigiinniarnerput nukittoqutigiinniarutsigu ajornartorsiutigisat allallu qaangerneqassappat aamma isuma assigiinngitsup ila oqarfigitigallaarnerit kappussutaasaramik. Taamaammat piffissaq socialt samvær qanoq oqartarpat. Ataatsimooralaarnerit tassani nukittorsaatiginikuuagut. Ilaanarpagut. Tassani ilikkagaqarfigisorujuuaat imminnut. Uatsinnullu qanoq arsaaffiiluan pissusilersornissatsinnik. Taamaammat arsaattarpugut. Allaanngillat qimmit paasisat nipeqaratik. Taama imminnut ilikkarsimatigipput. Taamanikkut Sisimiunut GM-eriarpugut finale. Uanga malugereqqaara artorpaatigut tamarmik. Konditioni nukiit qarasaq piareeqqavoq. Taakkununnga arsartartut tamarmik. Dommerit siggarmat naggataani qanoq misigisimavit? Kiisami tassa misigisikkusutara misigivarput tamatta. Aamma arsartartumik taakkununnga ingammik taakku uanga suliannut ima, qanoq oqassuunga. Imaattorniarpianngilarluunniit. Qanoq oqartarpat, misigissutsit pavani soorlu uanga taama eqqarsarpunga taamanikkut tassa aajuna suliarput. Allamik qaangerneqarsinnaajunnaarpugut tassa itsiuvugut. Itseqaavani soqanngilaq arlaannik kisianni uannut akilerpunga. Kuultimi pokalimillu ila tunineqarpugut. Tassami soorlu imaattoriinga arsallaqqereeramik. Hallimi, ima arsaakkaangatta imaluunniit silami arlaannik pimiattorniarut. Piffissap ilaani atortarpara qapullugu. Naammagittaalliit ulaartartorujuupput qaalipartit arsarniartuugaanni qapukisarit. Kisianni tassa arsarnerup tulleriiaassornissaa angorusutakka qanoruna arsaqatigiinniartugut, qanoruna arsaq nikisinniarpat, qanoruna arsaq illersorniarpat, qanoruna saassussiartorniartugut, qanoruna 90 minutsit iluanni arsarniartugut. Taakku pulatippakka taamanikkut tassa nukkissarneri allallu qasujaassaarneri oqarfiginikuuakka uanga isumaginianngilanga, ilissi nammineq isumagissuarsi. Qasujaassaarneri, uanga arsarneq taanna inuit ima sungiusaasutut ima ujassivakka kikkunuku arsaqatigiissinnaasut, kikkunukua sumi arsarsinnaasut. Imaakkami aamma tassami ajattuinngisaq taanna 40 ukioqaraluarpalluunniit, imaluunniit 16, 15 ukioqarpat taakku assigiikkami, kisianni arsarnerup ingerlajuarnissaa taanna kissaatiginikuugakku. Taamaammat imanna ajornartorsiutigivallaarnatigut arsartussaaleqinikuunngilagut. Taamani. Ima, tassa aamma pilersipparput imaattoq. Nakooqqutissat ilai ataatsimoornerup iluani aallartileraangatta uatsinnut qiimmassaqatigiinneq qanormaa taasarpaat soorlu pep talk. Nillerranneq qamoorna ilaa. Nipituumik nillertarpoq ilaa, nipikitsuaqqamik ilaa nillerneq ajorpoq. Taanna. Anguterpaluttariaqarammi aamma. Kussak, kussak. Ilaa. Allanngornikuuvoq. Imaluunniit eqqarsaatiga kinguaavi ukua. Sanalluaraanni Aamma taamaaleriannaapput kisianni aqaguunngilaq ila. Suliariniaraanni sungiusaasut arsartorlu aaseqatigiittariaqarpoq. Paaseqatigiissinnaanngikkaluarulluunniit arsartup ima paasisariaqarpaa ilaanni naggataani aatsaat paasineqartoq, nå, taamanna una isumalik. Aatsaat naggataani takuneqalertarami ila. Massakkut uterteqqissinnaagaluarutta ukiuni 20-ni. Ajornanngitsuaraassagaluarpoq arsarnissarput ila. Ila. Uku eqaarsaartarfikasimminngaanniit haalimut. Taava sikumi iminnguamilu. Iminnguamik. Iminnguamik sikumi arsaannerit. Piareersaataapput inuup ima piginnaasaqarnissaanut nukiit tassani, ima sungiusarneqarput isikkami sungiusarnerit arsalerillaqqissutsimik tassani apummi ima parkinut imaat sisoorluni, ima akimmeriaanerit sorpaarujuupput. Akuunera aallartippoq 70-ikkut naajartornerani. Taava tassanngaanniit annikitsuinnarmik peqataaleriarlunga ukiut marlungajaat, allameeriarlunga uterama aamma ingerlaannaq. Uagut sioqqulluta immaqa taalluaannarlugu Uli Madsennikkut, Rosbachikkormiut, Peter Rosbachikkormiut, Inga Rosbach, Titus Thorningikkut allallu meeqqanik inuusuttuaraanngulertunik annertoorujussuarmik aallutaqalersimasut, aallutaqalereersimasut allaat Frankrig angullugu angalatitsillutik siuarsaanissamik siunertaqarlutik ingerlatsilereersimasut. Ilaatigut kisinngoruttarsimasutut immaqa misigisimallugit ilaanni killiffigisarnikuuara allaallumi eqqaamasarpara angajullequtinnik, angajullequtitsinnik qeqartoornerfitsinnik ullumi tassani sapaammi allaat arsaaffiliartariaqartarlunga meeqqat unammersuartut maani aaqqissuunneqarneranni amigaatit aaqqitassat ilaalu ilanngullugit akuuffigisariaqarnerat pissutigalugu. Tassa inussaaleqineq aamma tikittarsimavarput ilaatigullu aamma kisinngoruttuussisarput. Kisianni allaat Danmarkimut træningslejreqarneq aamma taanna piviusunngortissimavarput uagut arsaattartut immikkoortortaqarfiani suleqatigiusugut. Taanna aallarniutigalugu isumaqarpunga Kussammi aamma angutit isikkamik arsaattartuini siuariartorneq aallartinnikuusoq. Angutit naggatarutaasumik unammersuarneranut peqataaqqaarpugut 85-imi. Tassa Kussap oqaluttuarisaanerani taanna angusaavoq. Kisianni tassa holdi arfineq-pingasuunerani taamanikkut nummer otte-aaneq taanna anguarput. Taanna ilinniuterujorujussuunikuuvoq 89-imi aamma anguteqqippugut. Taakku inuusuttuararpassuit ilagalugit tassa Kujataani Qaqortumi tassani nummer fem-inngorpugut, tassa otte-aanermiik siuariarneq peqataatut. 94-imi tassa Kussak naggatarutaasumik aamma anguteqqippoq. Tassanilu aamma siuariarneqaqqippoq 94-imi nummer fire-nngoratta Kussammi. 95-imi suli taakku meeqqat sammineqarnikuusut assigiinngitsutigut ineriartortut. Suli ataatsimuunnginnavillutik isumaqarpunga taanna malunnaataat 95-imi nunatsinni aamma takuneqartoq. Tassani tassa Kalaallit Nunaanni pissartanngorneq Kussap oqaluttuarisaanerani qasigi anguneqarpoq. Tassani anguarput tassa soorunami ila nuannanneq taanna pivoq aamma illoqarfitsinni. Sooq aamma ilasaataalluni kikkut tamarmik nuannaarnerat tassani pinikuuvoq. Tassa inuusuttuartut taakku ukiukitsunnguit tassanngaanniit takutitsisaqattaalernerat aallartippoq. 2002-mi Ilulissani taanna naggataarnersiorneq immaqa aamma tamanna nuannernersaagunarpoq uanga ukiorparujussuarmik angutit inersimasut isikkamik arsaattarneranni malinnaaqataasutut, ikiortaasutut, sungiusaasutut takusimasanni uanga taanna nalilertarpara 2002-mi Ilulissani isikkamik arsaannermut naggataarutaasumik unammersuarneq tamanna takunikuusannik pitsaanerpaasoq suli maannamut. Holdit taamaaqatigiiaannginnavissuaq tassani unammersuarnermi unammipput. Målerparujussuarnik ajorsartoqarneq ajorpoq, immaqa målit marluk. Annerpaamik pingasut taakkua ajorsartoqaraangamik ajorsartoqartarpoq. Tassa taanna immaqa pikkunarnerpaatut taasinnaavara aamma sila avatangiisit suna tamarmi soorluluimmi assigiinngitsutigut ingiaqataasut taamanikkut. Tassa 2002-mi Kussak pissartanngoqqippoq. Taannalu nunaqqatigiinnut tamanut ima sunniuppoq. Ilaa soorluli nunaqqatigiit sakkortunerujorujussuarmik ataatsimoorusaqarsinnaanermik pigisaqarnertik takutittutut ikkaat. KNI Pilersuisoq sponsorerivarput. 2002-mi pissartanngornitta kingorna 3-mi torrallaalluta KNI Pilersuisoq aamma sponsorineratigut aavarpugut holdeqatigiiulluta umiatsiarpaalussuulluta aamma taamanikkut. Eqqaamavara tuttuppugut 20 sinnerlugit immaqa annertunaanngikkaluarlugit tassami ulluinnaat kaajallaasaanik taanna træningslejreqarnertut taasinnaasatsinnik immaqa ingerlatarput. Torrallatani ilaanikuuvoq. Tassa timersortarfeqalernerup kingorna taanna aallartikkiartuaarnikuuarput aamma ileqquugami siullermik silami arsaanneq unikkaangat tassa ila unittuussisarluni aappaattaallu immaqa ukiut nutaat kingorna aatsaat aallartikkiartuaarneq aallartittarpoq. Tassa neqittatut taanna aallartinnikuuarput juleturneringimik taallugu tassa arsaariarnerit tamaasa makitsilluni kikkut ilagiissanersut aalajangerneqartarluni taavalu pointit assigiinngitsutigut katersorusaarlugit tassani katitertarlutigu ukiutoqalernissaata tungaanut. Taassuma kingorna tassa pointeqarnerpaat assigiinngitsunik præmiasittarpagut pisiniarfiit tunissuteqartillugit imaluunniit nammineq pisilaarluni nammineq pinngisassaanik. Taanna aamma nunaqqatitta maluginialeriartorlugu ugguuna malugisarsimavarput ullormut timersorfimmi ukiup naajartornera naggataaraangatta inuppaalussuit aamma takkuttalersoq tassa tamatigut naammassigaangatta qummoortartukuttoortaratta taanna aamma nuannarineqaleriartornikuugami taama isikkuputernermik taasarparput. Unammersuarnerit uagut meeraasugulli ingerlanneqartartut taanna eqqaamanartorujussuuvoq, ilaatigut eqqaamasarpugut allaat peqatigiiffiit katinngatisilaartik peqatigiiffippassuit arsaaffimmi isaaqatigiittarnerat tassa holdit amerlassusaat killilersorneqaratik, unammersuarnerit ingerlasarput aamma immaqa atuarfinni eqaarsaarfinni allaniluunniit inissat pinngikkaluarlugit ilaquttaminiissinnaasut tikeraat tassa ilaquttaminiitinneqartarput aamma tikerartarput aamma taamanikkut raajarnialeruttornerup nalaaniikkami kiskuputsimik taanna taamaammat raajarniutinut ilaallutik raajarniutit ilaa inupparparpassuarnik ilaasulertik tikerallaraangamik aamma nuannertartut taakku eqqaamasarpaat naamik isumannaallisaaneq taanna eqqarsaatigineqarpoq tassa 86-imi. Taanna tassa Nguatsiarpoq tassa Kussak aamma oqaluttuarisaanerat kiskuputsimik pissartanngoqqaarnerput pivoq. Tassa ukiut taakku ingerlalernerani isumaqarpunga kiskuputsimik ila allat nalingalugit nuiartuaarnerput aallartinnikuusoq. Tassa tulleriiaani kiskuputsertarnerup taamaatinnissaata tungaanut. Taanna uagut immaqa nuimaffigisatta ilagisimavaat. Kisianni aamma eqqaamasarpara soorlu Oqaattormiut Akunnaarmiut tassa A51-ikkut A77-ikkut nunaqarfinngaanneersut. Allaat taamanikkut peqataasarput aamma nukinnik ulikkaartik ila nuannaralugu piumassuseqartik taamanikkut kiskuputsimik peqataasarnerat eqqaamavara allaammi aamma pissartanngornerit taakkunani pissarsiarisarsimallugit. GM-it piareernerata kingorna qaamanikilliartornerani ingerlanneqartartut ilaanni eqqaamanartarpoq tassa arsaat kingulliit taarsiartulersoq tassa naammassisartut tassa holderpassuusaramik aamma tamakkua nuannequtinut ilaaginnarnikuupput tassa ilai umiatsiamik mikisunik allaat tikerartarput immaqa isumannaallisaaneq eqqarsaatigigaanni ernumanalaarsinnaagaluaq allaallumi Qeqertarsualiartoqartarpoq kiskuputteriarlutik umiatsiannguanik ullumikkut immaqa umiatsiaat tammakannertutut oqaatigineqarsinnaavoq Vitt 400-unnguit 40 hestillu ammaannartut ukiakkut ima angallavigissallugu immaqa pitsaanerpaajuinnaareeraluartorluunniit. Arsaattartut nuimasut assigiinngitsunik aamma sunniuteqartarput. Ilaatigut soorlu pilerinartunngortitsisarput klubbimut nuimalaartumik ilaqarneq ilaqalerneq. Ukua 77-imi, taassuma kingorna arlallit landsholdiniinnikkut uagut aamma tamaviaarnitsinni Kussammi. Arlallit uagutsinnut akuulernikuupput aamma landsholdiniittartut taakku soorlu Mathias Brandtik, Martin Jeremiassenik, Ingvar Lundbladik, Albert Brandtik, Albert Langikkut assersuutigilaaginnarpakka taakku inuit sisamat. Tassani ila akuulerneq assigiinngitsutigut sunniuteqarpoq, inuusuttut pilerinarsarnissaanut. Tassa taava 80 ingerlanerani, siumukariartorneq aamma taakkua ila arsarnermikkut soorunami sunniuteqaqataaffiginikuuaat taamaalilluta aamma nunaqqatigiit immaqa nukittuut arlaatigut ataatsimoorussagartut angusaqariartuaalerneranni. Kisianni 95-imi pissartanngornitta kingorna immaqa oqaluttuarisaanermi Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani siullerpaamik Kussaap arsartartuinik inuutissarsiutigalugu isikkamik arsaannermik ingerlataqalerneq toqqarneqarpoq. Tassa Jonas Hansen Islandimi inuutissarsiutigalugu arsarsinnaalluni aallarnikuuvoq taakkunannga pilerigineqarluni. Uanga akuuninni aamma taanna pingaartittarsimasara qanorluunniit nuimmatigigaluaraanni, allanik nuimmatinneqartigigaluaraanni, holdeqatigisat arlaatigut nalinginissaat pinngitsoornani. Taamaaliunngikkutta ila piginnaasagullu assigiinngitsuusut angusaqartuarsinnaanissarput taanna pisinnaannginnatsigu. Assersuusiortarpunga uanga akuuninni sungiusaaqataaninni Ujarak Aakajaaq immaqa ilatta marluk kisimik kivissinnaavaat. Assersuutigiinnarlugu kisianni kivitsisinnaanngitsut tassannga ujaqqamik allaqqinnaamik piginnaasaqarput. Tassa ila holdimi tassa naligiinneq, uanga imaanngilaq Ujarak angisuumik kivissinnaagakku tassa holdeqatinni allat tamanna piginnaaneqarnerusugut. Taannaanngilaq piginnaasagut assigiinngitsuunerit erseqqissarniartuartarnikuuakka. Isumaqarpungalu tassani pingaarniakujunneq, nerup pinnginnera holdip taamatut nukittutigilernerani pissutaaqataasimasut. Arsartartugut nuimasut arlalipparujorujussuit Kim Løvstrøm, Jonas Hansen, Jens Jakob Hansen, Kuka Madsenikkut ilaalu ilanngullugit allaat målmandigut ila tamakkerlutik aamma landsholdini toqqagaasarput allanullu aamma tunniussaqarnikuulluta. Taamaammat tassaniissorivittarpara uagut nunanut allanut unammisartutut toqqagaatissimasagut nuimatinnaveersaarnissaat imatut paasillugu holdimi anginerusutut inissisimannginnissaat tassani pingaartillugu suliarisarsimagatsigit holdi naligiilluni nukittooq isumaqarpunga tassuunakkut pilersinnikuunngitsoq. Tassa 2020-mi Kussak ukiuni 75-inngortorsiussaaq. Taakku ukiorparujussuupput oqaluttuarisaaneq annertoorujorujussuuvoq Kussaap iluani. Aamma nerrivimmi arsaarneq eqqarsaatigalugu nunanut allanut unammisartut ilaalu eqqaallugit taakkunanilu aamma suleqataasarsimasut uani ataasiakkaarlugit taajunngikkaluarlugit tassa immaqa eqqaamannittunut uanga annerpaanut aamma ilaannguatsiarama Kussaap oqaluttuarisaanerani taamaammat sorpassuit taakkua eqqaallugit ukiuni 75-ini Kussaap nalliuttorsiornerani qamannga pingasumik pilluaqqurusuppara aamma isumaqarpunga taakkunani timersoqataasarsimasut, sungiusaasarsimasut, aammalu allatigut ikiuuttarsimasut uani pinngitsoorsinnaanngitsumik ilanngullugit quttavigissallugit taakkuupput. Aamma meerartatsinnut inuusuttuarartatsinnut ullormut qilanaaruteqartik ilaatigut pisarnerannut taakku annertuumik pisooqataasut taamaammat suliasi, suleqataaffisi imaannaanngitsut angisuullu eqqaallugit ukiuni 75-inngortorsiornissinni pilluaqqungaarpatsigit.